kiek čia prieiti. Įdomu. Ai, tai va čia gal nuvėjimas yra. Типа бай-бай, супер-эквилет. Держа маршрут. Чё, нет, ну почти. Вот так, Норгалей, ты рейд, вайчер, тут тендерлогин парк. Не так, а кур ты целый быть? Как не рейд? Кур там ады так. Ира, там так. Ира, там. Ты гоните, мы там припили, а тут мы на пробной линии. А что головы? Чина. Ты чина, ты пикника веточки. Не хочу, не хочу. Чё, пикника братан, повалгет? 20 евро кайнует пикника веточки. Ка? Ну та, 20 евро, 3 валанды, 4 валанды. Ты порашит. Мы не знали, как что ну теп, теп, а галим исикепт, 20 евро сосимок, гали исикепт кашко. Ты порашит 20 евро? Скайчик кашкот китар, не тебе, а не тебе кашкот китар. Не. Ай, че та трас, курва ж не силяйте, я мисю. Моя трога, не? А костежина же квоира, бишки. Галету так я и нужнуть. Ну, я вообще бы все было. Мы будем обучать. Там с падангом. А что делать? Ты что, долго? Ну, ва, смотри, куда рейдешь, а? Ты так и не ушли, подъехай. Отвожаешь, как толь. Ne. Iš kur? Aš norėčiau nesitoli. Aš buvau, kad šiaip mažyk nelabai daug nesitoli. Bet aš čia vieną tai nenoriu, aš biškai bijau. Tai vienai sėdėti reikės vis tiek. Kur eisit per žolynus? Gal kas gausis? Ai dabar ten laukti jau, ne? Газа, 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 газа. Газа, газа, нерда, газа.
Газа, газа, kas tau čia dabar yra? Nestabdyk. Gaziuką? Nestabdyk. Plauk. Nestabdyk. Plauk. Stabdyk. Ne, sulėti tik saka. Kaži, kaip tai yra svidonis. Ne, tik jį važiavo vieną kartą. Газа, газа, Расвиде! Не стабди! Расвиде, я с тобой лечу! Газа, стал, газа! Газа, дуа! Та не привитыми, треба бить шкарпа кашкаке, но... Ну, а что, Не, aš nu dabar įvažiuosiu. Pažiūrėk, bėgis yra bėgis. Važiuok. Važiuok, bėgis. Mano išvažiuoja. Mano išvažiuoja. Sės! Au. Nu, tai važiuokit, nu, privažiuosit vien prikėtus. Eina, stūkau. Rasvidė, važiuok. Ne, Bilietą reikės, nu. Bilietą reikės. Važiuok, Rasvidė. Bilietą reikės. Važiuok, bilietą reikės. Rasvidė, kas tau ir? Važiuok, bilietą. Nu, kam tu stabdi tuo iš karto? Taigi stabdas. Kam čia stabdė dar? Stabdė. Nu tai jeigu rankieno atleido automatiškas stabdės. Карты усиснагину.